Pini volongko maji irrigation IB along friendship club volongko maji tumpen pherangke mai kangni pon. Labangso pherangke mai kangni laki non ke bangji April tarik ke thom arni. Ingdeng ke thom hir banga mai volongko maji sport complex along ke pado ponji bangso hirjo kache pate along ke chengsia nong e laki. Suri pho, hinia nong e suri ke thom anong e labangke pharokre pho lapen konsulion anong e suri sian piponji. Lasiko mane hirjor ke hir ning ke hang abang phu mate abang phie tum ka chepate dunji ning ke hang atum chepate dun longji pusi friendship club chief convener jirsong terona hinpen pangdakpo main ka che thap dun longji a phone number lake 8638163118 lapen isia number 8638526300 along humri igno news text report tiken news along so 3 la hirjir motha top chaditi la tumhan isi platform avela detika sepati long dia pan made encouragement di pj pan lasi labangso ning kematha ben sedile tum friendship club pen atil pi bonse nile tum long jambeli literary foundation made jele patum nanga serap tum pen nile tum labangso ni phai ke form jambi chiklo dangke hirbang mai padon to hala so long ni tum kacepate sistem itu pada kondi hirjir kihir kacepate hala bagwang itu arta menson konpe hala bagwang ke open for all mari kado ko sistem kacepate itu nong la selo da kacepate long nong e sistem itu di kondi nong e bang lason no ke jensi pandang ke tangka suri phol apen certificate di kondi adun chu bang ke scan long bang ke scan pandang ke itu tangka sulitom lapen certificate bi bonti lapen third anong ye phan mangkel ditum 1500 mate harokre pho lapen certificate bi bonti lapen delada consolation prize ta mini tum hini ke thik pondo suri sisi bi bonti lapen certificate laso kachapati pono ditum friendship club pen nang la hirjir hir aning hang according dia tu sami van pen lamang so hirbang mai mesen pen kipachun bonji long nang tum alira cham nang pin pen nang serap nang situ dun ko busi nile tum ning che pono apan te labang so ahir bang mai long kachepati bonji labang geli tum karbilam nang sini tum chepati ponjodi lasi owe kimi duan sami bang pen non ilitum kado kami sistem la masukir bang mailong cetongona biti sori pen tenglok kaprek la brak setu pen koson si litum ke cepat jawab polima owe gimi tum ban koson si ke than polima la sobuta kami litum cethan cemung pangla kado Duar Bagori Press Club pen therangke amai kangni Duar Bagori number inkora tro constituency kaparlu dalamara along Duar Bagori Press Club pen ame thanga sahem along pherangke amai kangni pon Bangso pherangke mai kangi nang kok alam the kedam tang therepo inkorapli aningre karlitang rowe rong hanga phan pang thek thek the tum apran armut te kang det po biorta longsi Duar Bagori press ka pherangke tum ajopor dunlo lapen biorta tar rip dunlo bangso hur rada phan pherangke karjupon padolo laso hut karbianglong tonomas konsir yam soljorong phar pherangke tum aphan inchama reporter lo pukipu dun lapen aphu tarlo kabe pherangke pusi kipuduna jok Duar Bagori press club pen ke ningduk chepaklang Lapen pherangke tum ke claim ke dang cepat duk along lason ki pudun ke dia cho hangvek nang ji pusi ning je pon karbiangla termas konsir yam soljorong pharphan Duar Bagori press club pen chuningri padopon lapen karbiangla ara tum matha dam tha karlitang rowe rong hanga phan pang thek thek the tum apran armud det pu ko an ahok ma rat aphan pachini ji aphan biorta pangdak ji aphan si pherangke tum biorta ribdun lo Sitame non ke reporter ingcham pusi ki pudun rong ke chokche lapen pherangke tuma phan dia chohang nangji lapen karbianglong ke do an press club pen reporter claim bang do an aphan tame nang chirap do nangji pusi choningri patopon Duar Bagori pen dorsing tok bi report tiken news alangli apran ke da malong ye panthek ke to apran armude da puthak nilitum dak Duar Bagori press club claim bang ku lapen nilitum claim bang atum hadak pali dun pen hala so hot ye news ke na hot ye hala da ka chitong ara tuma phan karju hot ye ahem store phan da ke pachini phala pu karju pon hol hala so karju hol inut bangini atuma bang hala so comments along ye
halasu karju pen halat da ke thak don pilon ni tum pan arju no hapulai arju mod halasu inut bahini tum ke thak don do stame halasu ake chok che ke thang da we stame la solong inut karbyang long Thomas Konsir long klembang bu mate non ke chobong em en sor jorong phan alang li nili alang li phan lan akumen stogi palam nili tum kudam de la pen alang li pan monthidam de setame alang li ke claim kedam ye listen ye jutang jubat la pendang lok social media long same alang li ke claim kedam ke mesen ason sini tum theklo same la sona comment pg palam ni tum chini dam de same alang li la son si pulo ye in chama reporter ku se alang li tum hala so tipu la se la so kipu bang ke alang li chok chik piglu ku sini li tum Duarbaguri press club pen ke alang li phan jong dam chi la se alang li la pu ke pudun de da nang ji bolo athe alang li indut em la pen karmeng Thomas Konsir alang li ke chare bang ku te alang li tum ye idu ki sung alang li tum ke radam ke chpadu ga logo long si alang li tum bang ke ahir jume si pidunei ma ku sini tum bang ke kimathara la pen alang li la sonba comments bang ke pipeda simit ku ba athe halada karbeng long la press tumle halada ledun de pode ko son si birta phan ke pacheng ke pangdak thekuma ye halada public tum dolo ye police tum tanang le tong thela stame media tum bang ledun alu ledun et pen halada news ki phan ki pangda hut ye la son alam nang pu dun tu bang ke ni tum Duarbaguri press club bang ke pen bang ke alang li phan same diana chuang nang ni pu sini li tum hin pen ke alang li phan so da pen pu pon pachini pon pu sini tum hin pen bang ke alang li phan pachini lo bajiner ke paporan phana phana mu detlo asila bang son pen itu phan tong se kot pen birta nang apale kan jok tum Duarbaguri press club tum pen ka to ko tum thang hem chi open dun lo la bang so tum pen itu ada news en lo lasi labang so news en bomo hut athe kala da ka do ko ya kata itu kunat pensi ke dam kunat pensi ke ban lapen kopi ko son lakla dak lam ka chini ban sini tum news en no lasi la pusono ho ni tum news en bomo hut hala dari tum logo pen ke tondo labang so ke ton hut bang ke hala he masor bang ka chiu lok lo eta me la pudo bang ke ka pre ka puria tum lo rong soro la pen hapuda rong soro amasya rong soro pan se ajlo hem pen ko an por se ke barma kwan se ke damala dipya ka chini pani tumar dipolo labang sokar jo ho je logo ban dipya hala hem sorang gen purichit mane ra tum china ngi pura la helo hem soro pura tum china ngi oposni tum da logo pen ne paklan ko la so por ho labang solo ni tum kan komen nang pidundo ake hai surjo rong phar alang like midigeri em no kargeno Thomas Konsir asalang li ni tum phane puja lang li jong bekwe ke jong ta reporter tum ke aputa lo kabe la pen reporter in cham kusni tum phane pu la sala bang sola ma tum karjeng no mara tum tanang tum monthi tha la bang sola me sen ma hengodak mani tum phane pu jume sen ma junudak ma nang tum rat tum sai no sita mini tum kachinia teng ko te kar ili tum ke ni tum de la pugali reporter pulang te India long ke do an reporter pan se reporter pulang asalang li reporter majak kom la kana tum rat ta chini lo 4 pillar la bang solam thena tum ka do eta chini lo asala pusoni tum phana ki pu bang ne tum ninduk pi ni tum Duarbaguri press club det la pu lo ni tum media tum an reporter an bang ninduk pi la pusona posti ni tum pen so dak pen pa chini aki hai soldier rong par em media em alang li phani tum jasmet itu ki pu bang la lo alang li aling penos tame alang li je ame khan rar panalang li chipu birbek nang ji lapen reporter ana phan lake alang li chipu birbek nang ji atheke reporter tum ke aphan incham lapen aputa lo ka vet ko nitum dani puta lo ka vet program ni tum da popusi claim ko lakni tum aphan ka to ve chini ni tum yong si news claim nang bode ko an se porhi nang ji ko an se ni tum ko an si claim ji lapen ko na se ni tum chari nang ji la ka to ko ni tum long ta me do asini tum ta ke do pas ni tum da ke claim no jok sini tum hala ka chiru ke phani tum ka arju pota lai tum dai ta ka chok aku arju je dai no isi ba ka arju nang ya he ma sor chini ji mati roero hang ke dam guna ka do ga be bite ga hem sor chini ji ara ahum ka pe hem tum ke chini de ke kita mini tum arju je dai no tum ani duk do ni tum chini aso pasi ni tum ning duk lo asipini tum Duarbaguri press club pen kargeno Thomas Konsir CM Dr. Turam Long Hang stame alang li tim alang itu makan alang kan cipare kha lapen than kha lapen pachini kha labang so bang ini tum kargeno media dat la puelo all India media pansalang li reporter pansalang li ke jong oposi alang li dia chu hang wek nang ji